Asubila Cakromor. 3 tarík Januari 2021 din, Molom Raingor de Mutomma gue, Mutommar fulor muar mazé sek gorí de gate asé hoódde, gate ottí din maiyafuain 15 zon, morotfuain sair zon Ruáingga ókkol dóijje buli hoi post ainné duwa. Ínoré 5 tarík Januari 2021-or, toi de asé Mongolbar din, iín 10 baze Rakhine State or zar zar farar, zar zar góror héçe taré taré arekbar fathái dibou, héen goiyaré postor mazé lekí diya. Toi ziín dui zon 10 lak tiañ loiyaré garí rizab gil hoódde duwa, ítararé de asé Adam Biyarir fomma loiyaré ítararé kanuni sáza dibolla toiyari goríbou, héen goi fulice ítararé immigration e sek gorér, foroborti keéngoré hoi no fariyum añára, fulice héen goiyé de duwa postot. Toi yá ítararé hoódde ziín Musolman ókkol dóijje de asé 19 zon, ítararé zar zar zahat taré taré Rakhine State ot aniyaré foóñsai dibou, héndilla hoi postot lekí diya. Te ar picture ó diye. Aró hoódde añára Ruáingga ókkoloré te hon decór hókumotor nezam bodolibó de, héndilla thaim óileyo zar zar nizor nizor wotonor zagar mazé taré taré dibogói de, héndilla obosta kessú gorédde dahá no zar. Te héndilla halotor uore toi international level or mazé de asé ziín ICJ, ICC court ottí Bormar Ruáinggaré de asé ektorfiya gorí aiyér de híinor uore aiyér de thaimor mazé tarálla buli toi pengorem bair goríbou de héndilla bibinno rokomor halot wagaira de asé ítaralla mukabela óibo de héndilla óileyo sóccaiyir uore de asé roiyé de kessú dahá no zar. Decór bútore bibinno rokomor bahana gorí, bibinno rokomor buddí ókkol goríyaré karwai ókkol aró Bormar gormente gorédde héndilla dahá zar. Tar baade rifuzi ókkoloré nizor nizor zagar mazé loizai dibogói, héen goiyaré halot ókkoloré batalaiyaré kemor bútore manúcor list ókkoloré, manúcor list ókkoloré de asé gorér de lodde héndilla dahá zar. Fúañti aró honó thaimor mazé añárar de asé Ruáingga ókkolor gaar rokto otóba de asé nizor cúsubida hótiyo gaar rokto foijjonto súñi há feledde héndilla kissú halot. Noiya bosór mani 2021 sal soledde ottór mazé yó gormente toi honó torozor noiya bosór de asé 2021 salor mazé noiya gorment hókumot bañdíbo de héndilla halot óileyo toi kissú torika ókkol ujjutor mazé aibó de héndilla dahá no zar. Yar baade bibinno rokomor bahana ókkol zahir goríyaré toi faida hásil goríbolla de asé sorkare saádde héndilla maincóre suk mari féle de héndilla kahani ókkol gorér. Toi hosúri nai de hítararé de asé hosúri di toi rifuzi banai ejje de héndilla decitta ókkoloré de asé nizor nizor zagar mazé loizai dibolla honó ujjutot aner de híin gormentottí dahá no zar. Toi nizor nizor zagar uore nizor nizor cúsubidar sáñte foóñsai dibolla, zattí de asé zar elaka, zar eriya, zar gór zeçé accíl age héçe foóñsai dibolla híinor halotot ehónor thaimor mazé Rakhine State or mazé Rakhine Prenir toi Tabrelungor halot wagaira iínoré honó sistemor mazé ujjutot aner de híin dahá no zar. Héndilla zai zulumor mazé aijjó foijjonto asé decitta kemor bútoror manúic ókkole héen goittó sar. Aró hoódde hétolla héndilla manúic ókkoloré de asé dil hóraf ófan manúic ókkolor insani hóraf, insani torozo hóraf gorí toi honó sáda sida sóccai hoódde híanoré no raké iyaré. Toi héndilla goríyaré decór gorment uggwar motafe Ruáingga Musolman ókkolor uore héndilla bibinno rokomor bahana zahir gorí bibinno rokomor surot loiyaré zulum ottasari gorát tákedde hían cirozibon foijjonto rakíbo de hían añárattún. Sirif añára loiyaré de asé dórmo forok de, añára Islam dórmo de híanoré onniyai goríyaré toi sára zibon Arkanor bútore Rakhine State or mosola hoóde híin honó furanti no óibo de héndilla kahani loiyaré, héndilla ereda loiyaré de asé añáráre zai zulumor mazé cirozibon rakí dibo de hían sal haça gorí dahá za de héndilla halot óiye buli hoiyaré añára onorá duniyair muúntu buzí faribán. Añára dukkór cukkór kahanigán pec gorír héen goiyaré de asé lekí de. Acá gorí mui onorá buzí faijjó buli. Yián óiye de Aikká for rifuzi kemor bútottu lekí de riport. Toi ekká ar ekká fursi bidi zoldiya. Toi eçé hoódde Toi Arkanor Ekkapor townor bútore asé de Rohingya ókkol táke de, Rohingya ókkolore de asé raikké de januaror arail ókkolor héndilla refugee camp or mazé NVC dóijje de manúic 420 zon asé, hítarar list ókkolore aizare lorgái héen hoódde hóbor hoór. Tarfore uottí zin Ekkapor mazé januaror ura arailor mazé bon gorí, fan bon gorí aijjé de héndilla refugee ókkol asé, Rohingya refugee ókkol, hítarar bútottí zin 420 zon NVC card loiyé de manúic asé buli hoór, hítarare de asé toi list diyé de hín ezonore ezonore fusár gorí, fusár gorédde. Ezonottú ezonottú fusár gorédde, list di, zin 420 zon asé de hítarattú héçe hoó, hítara hoódde. Ehón zará NVC dóijje de 420 zon asé hítarare naingenta ke, tarare de asé naingenta kepra loiyaré NVC card loiyaré bodoli loibó de héen hoór. Aró decór government e oinno oinno team ókkol asé de híine ói muúnti ze jinis wagaira ókkol camp or mazé racon fotro ókkol ar ze honó jinis wagaira ókkol zin niki mani refugee camp ot modot de híin cúdu zará NVC card loiyé de asé hítarare dibo de, zin aró hítara NVC dóijje de 420 zon asé hítarare dibo de híyanore de asé hóbor hoiyé, híyanore hálot híyanore zanaiyé. Aijja de asé héen hoiyaré aiyaré de asé list ókkol lorgái de híin telifónor duara de asé hóbor faa giyé héndilla hoór. De aijja ekkán sual uthí de yían onorare arekkán clear gorí yían mazé zoddur buzí onorare buzái dibálla buli saidde mor báiyain. Hás gorí Ekkapor mazé zin manúic de asé Rohingya ókkol IDP camp banaiyaré Bormar mazé de asé januaror dilla gorí bañdí raikké. Aijja 8 bosór far giyé, 9 bosóror mazé uiththé. Hóbor uottú fúinno, mastor ókkol onorare torjoma gorí diyé. Duniyar page ar zettór mazé beci forer Bormar mazé de asé ki gorá cúru diyé. Rohingyare sók bañdibar fúañti fúañti to duniyaré to sók bañdibolla ehón Bormar mazé ki gorér? IDP camp de asé yían to lari féla, barbar page ókkol forer. Tará zaga mazé, tará góror mazé, tará asól zaga mazé de asé, tarár moula neya mazé tará zaga degói. Ekkapor camp or mazé zin IDP camp or mazé bañdí raikké, duniyar to tuñí barbar page ókkol fora cúru diyé. Bormar mazé ki gorér? Noiya uggwá cokkor loiyé de házar bazi ókkol. Íba ki? IDP camp or mazé zin de asé januaror dilla gorí bañdí raikké, híinolla buli Bormar uore aró zotó noiya noiya page ókkol aijjé dekér, Bormar mazé ki gorá dóijje? IDP camp or mazé zin de asé uá NVC card ókkol 420 card hín, 420 card ókkol loiyé, 420 card eri, 420 card ókkol zine dóijje, ítarare asé lesti gorédde. Ítarare lesti gorí, ítarare asé IDP camp ottu tarár moula neya mazé zaga der buli hoibó, duniyar gine baáre hoibó de endilla, hé, duniyare hoibó de endilla, IDP camp híyantu lari félaibolla. Híyantu nelaiyóre, zin nela diyé honín, zine de asé NVC card 420 card loiyé, 420 card loiyé, híinore de asé lesti gorí, híyantu de asé oinno mikká loi zaibo illa. Duniyare hoitó de asé tarár moula neya mazé tarár gór di, fara fara mazé tarár gór dibolla loi zaidde. Lekin manúic híinore de asé híyantu lari hoçé de modde hóbor no báiyain. Ítarar ektiyari. Hókumotor military, hókumotor ektiyari zennor mazé tará óde óde areggwá camp or mazé loi zaidde. Tarár moula neya mazé zaga dibo de yían no. Yíanor mazé yían clear gorí leikké hotá hóbor yían. Mor báiyain, añára Rohingya ókkolottu ehón buzá foredde, hás gorí Rohingya refugee maa boinain baf bái ókkol onorare hoó foredde. Iín Bormar cóitinna plan iín añárattu buzí fara foribó. Ehón ki hoó? Iín de asé bútoror hás hóbor yían. IDP camp ottu manúic ókkol lai Rohingya ókkolore de asé zine NVC card, 420 card, 420 card dóijje, híinore lesti gorí Bormar mazé de asé yíantu lariyóre tarár moula neya mazé tarár asól zaga mazé gór dibo buli hoiyóre manúic híinore yíantu dúka di areggwá camp or mazé loi zadde yían tará tháar faiyé. Tháar faiyóre hóbor yían uiththé de eçé bútotti hóbor yían, buijjó né báiyain? Tóile Bormar mazé de asé dúkabazi, dagabazi zinis hoódde zinis yíanore aijjó borabor gorát asé, bolke aró beci gorá agottí aró. Toi iín bekkín añára Rohingya ókkolottu buzá foribó. E mani message yían dibar moksód óilde hás gorí mor báiyain, ziín maa boinain ókkol, baf bái ókkol, ziín añárar Rohingya refugee ókkol Bangladecor zominor uore asó, Cox's Bazar elakar mazé 34 cán foijjonto camp or mazé mor báiyain. Onora yar age hoiyí, ehóno hoóidde, onora óilde hók loibar sabi, Rohingyare goijjé de zulum, genocide goijjé de Buddhist ókkole, iínor bodola loibar sabi de onora. Ei Bormar ei dúkabazi plan iínore buzí fara foribó añárattu bazi ókkol. Añárare ar baró noiya gorí dúka dibolla saádde, duniyar page zotó mazé beci forer, IDP camp or híinore lari félai, tará zaga mazé tará gór diyé duniyare héen hoibó, lekin tará zaga mazé gór dedde no bazi ókkol. Eçé loi zadde honín, zine NVC card, 420 card zin dóijje, zine di faijje, ítara loi zadde. Loi zaire areggwá camp ot loi zadde. Arekkán ziyól loi zadde. Ítarar moula neya mazé zaga dedde no. Duniyare hoibó de tarár moula neya mazé tará zaga diyé hoibó. Eçé hono akbare mende goitte no de. Zine goitte din tará andare, tará military andare. Hotá buijjó né? Ítara zendilla hoó endilla hoó de. Tóile iín deháiyore e Rohingya refugee ziín asó Bangladecor Cox's Bazar elakar mazé, tuáñrare, onorare de asé yíantu loi zaibólla uggwá cokkor loiyé de mor báiyain, e Bormar cóitinna plan iín de asé, añárattu buzí fara foribó. Bazi ókkol, añára Aijja 1 bosór 2 bosór no, aijja 40 45 bosór mane añára ite zalai aiyér de. Dúkabazi dagabazi gorí aiyér de. Tar baade zodi añára tar dúkabazi zodi tar no ói óile, añárar aiyér de nosol nosol dukkór maze tái zaibo, gulami zindigi maze tái zaibo goi. Age to añára zar zagar maze tará accílam de. Ehón añárare kemp banaiyére, Cinar maze zendilla Uigar Muslim ókkolore kemp banai raikké, héndilla sistem íba loi rakíballa añárare saá de bazi ókkol, ín añárattú buzí fara foribó. Añárar insaf ehón ICC, ICJ, héndilla héndilla kuthor maze giyé, duniyar kuna kuna dhoóñr dhoóñr kuthor maze, ítara ki faisala gorér, añárattú híyanore song gorí táa foribó. Bazi ókkol, añárar mone hoó de héndilla añára gorí no faijjum, añára beci zulum hái félaiyi, añára de asé akérottú jenosaid háiye, tala hoóidde bazi ókkol, hás gorí Rohingya maa boin, baf bái ókkol, zin rifuji ókkol asó mor bazi ókkol, onorattú ín beci buzá foribó. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.